Après avoir ramassé l'aile de l'oiseau, le dos encore courbé au-dessus des galets, le premier amant a levé les yeux en direction du silence de la mer. C'était comme s'il avait ouvert un miroir, mais aucun mort n'a répondu à l'appel. L'avenir est resté accroché au second peinage. Ce corps-là est une marguerite qu'on effeuille, pétale après pétale, tombent les échos. Je t'aime, ne t'aime pas, à la folie, pas du tout. Mentalement, l'amant arrache les plumes, il arrache les galets, et arrache les ailes, et même les cheveux du silence sont arrachés. Ce jour-là de début août, le regard envoyé en éclaireur explorer la totalité est revenu chauve vers le côté réel des choses. Aucune étoile à perte de vue, aucune aile, mais la mer était là, muette et inconsolée. Bonjour, ich lese ein Gedicht aus meinem neuen Buch, das nächstes Jahr zu Paris herauskommt, den Titel vom Buch als La Tristesse Cosmique. Le silence de l'étoile. Après avoir ramassé l'aile de l'oiseau, le dos encore courbé au-dessus des galets, le premier amant a levé les yeux en direction du silence de la mer. C'était comme s'il avait ouvert un miroir, mais aucun mort n'a répondu à l'appel. L'avenir est resté accroché au second peinage. Le corps est une marguerite qu'on effeuille, pétale après pétale, tombent les échos. Je t'aime, ne t'aime pas, à la folie, pas du tout. Mentalement, l'amant arrache les plumes, et il arrache les galets, et arrache les ailes, et même les cheveux du silence sont arrachés. Ce jour-là de début août, le regard envoyé en éclaireur explorer la totalité est revenu chauve vers le côté réel des choses. Aucune étoile à perte de vue, aucune aile, mais la mer était là, muette et inconsolée. Étoile presque morte. Que feront les clés quand les serrures auront disparu et que les étoiles, comme des olives presque mortes, entreront sans frapper dans la chambre? Et la chambre, que fera-t-elle au moment de la récolte? Qui dira à la Voie lactée de ramasser son drap et de le replier? Toi, quand le poseur de questions s'en ira, tu seras capable de dompter les étincelles filantes dans la cheminée, et du lait renversé, tu ne lisseras que la peau. Mieux vaut veiller un feu verrouillé que rallumer la grande ours de nuit. Tous les dormeurs ont 1000 ans. Pour faire un mort, il faut une assiette d'olives et un bol d'éternité. Diamant étoile. La boucle à ton oreille jamais ne scintille, on dirait un mendiant chassé par le soleil. Mais pourquoi as-tu caché le diamant sous ton lit quand le rayon est entré? Cela s'est passé dans une vie antérieure, le lac comme un engloutisseur de souvenirs, avec à l'intérieur l'église et son noyer séparait encore la pureté de ceux qui en rêvaient. Là-haut, on polissait les têtes des clous afin qu'elles ne perdent pas leur brillance, et aux amants on disait que s'aimer à même le sol était un gage digne d'un tailleur d'étoiles. L'étoile rose, les oreilles encore, les oreilles et le cœur, cœur sans soleil, parce qu'il pleut sans relâche. Qui ose poser un baiser sur la joue rose de l'étoile? Le souffle de l'étoile. Ce qui vient profiter de la sécheresse, c'est le vent parlant d'une voix rauque, puis l'incendie reprend son souffle. Il y a autant d'histoires dans ces étincelles que de vie à naître après le brasier.
Il y a des souffles à mêler, des chaussures à ressemeler, avant de fouler le gazon neuf. Viens, allons profiter de l'étincellement avant que ne s'éteignent nos cœurs. Peut-être faudra-t-il emporter nos manteaux, l'hiver n'est jamais loin, est-il derrière, est-il devant? Ce qui est sûr, c'est que le vent parle, lui qui du feu ne vend que la fumée. Viens, allons profiter de la fumée, afin que le charbon ne perde son éclat. Étoile, os. Cet os épouse la forme d'un chien qui aboie, chien de faïence, chien de fusil. On exécute les étoiles ce soir. Toi, on t'a attaché à un olivier sur un chemin du sud. On a bandé tes yeux, accroché une olive jaune au niveau de la poche de la poitrine, côté cœur, et sur ta bouche un bâillon, afin que la lune reste dehors, ou que celle qui jadis est entrée ne sorte plus. N'est-ce pas l'os qui reste dehors, morceau de ce qui n'est déjà plus? N'a-t-il pas droit à une place au soleil? Faux pas entre deux étoiles. Le premier pas, après le tâtonnement, va vers le portail ouvert du cimetière de Montparnasse. Tu épies ton ombre qui part, même des morts tu t'exiles. L'angelot de plâtre est fané, les roses pleurent, le ticket de métro tu le ramasses et tu t'en vas, pas après pas, d'astre à désastre, jusqu'à ce que, comme dans la mythologie grecque, tu te retournes parce que c'est derrière que tout se passe, dans le regard posé sur les statues de gel, qui, comme si un poème les avait touchés, redeviennent les habitants solitaires de l'arithmétique de la boucherie avant de mourir à Paris par un jour de pluie. Une meule d'étoiles, tente de blé moulu et l'horizon qui attend, car aujourd'hui un mineur de fond incline la tête. On dirait mon grand-père avec sa paire de chaussures cloutées se lavant les mains dans la cour de la dernière maison de la rue de l'hôpital. L'aurore coule dans le bassin sous ses pieds, les galériens aiguisent les pelles, et beaucoup plus loin, dans le grand air du sud, mais ça, c'est avant, une pierre triture les olives noires. C'est ainsi qu'on fabriquait la nuit loin des villes, et avec la poussière, on pense les plaies, mais ça, c'est après, et avant, on saupoudrait la nuit de grains de blé broyés, et ça n'en finissait pas de voyager et de mourir sous la meule du ciel. Étoile, poisson. De ce qui dort le jour dans la rivière, drap froissé, feuilles mortes, bris de miroir, et de ce qui veille la nuit, ciel tremblant, aux yeux étincelants, en bas le cri sourd des poissons, et le rêve de la double étoile, en haut la constellation des somnambules. L'arbre parle, disais-tu, mais qui entend ces feuilles se liquéfier? Sur elles, les poissons écrivent leur testament, quand tombe le jour ou quand il monte, ange damné, ange récupéré, lumière que la rivière divise en deux, en bas les poissons marionnettes, en haut les étoiles tireuses de ficelles. Les étoiles vacillent. Si seule la nuit comme un sourire innocent sous le vieux ciel sombre, qu'on ne sait si la mer est voûte ou steppe morte. Noir sur noir, comme dans un miroir infidèle, n'est-ce pas par là qu'entre la tristesse? À moins qu'elle ne sorte se promener, migrante la dernière heure, elle qui jamais ne dort et à jamais veille. La voilà, une bougie à la main, flamèche qui vacille avant de s'envoler. Aucune langue, cette fois, ne vient se coller sur son front. Des galeries, il y en a plus d'une à percer, petits secrets, avec au bout la lumière pauvre. C'est dans leur ventre que le tendrement aura lieu
loin des tentacules du sismographe. Promenade stellaire. Qui est cet inconnu qui, dans une étrange langue, m'invite à la promenade, me colle des ailes dans le dos, elles ne sont pas de cire, ou qui, comme si j'étais un planeur, m'attache avec une corde à l'avion pilote? Me voilà chien volant, tenu par une laisse, oiseau nef planant au-dessus des ruines, car voler, je le sais, c'est prendre ce qui n'est plus, fière sienne l'ombre qui s'est détachée des choses. Je suis l'ombre s'envolant vers la dernière couche du sel. Rien ne fond quand les cristaux se font mordants. Cela met des scintillements sur mon visage ténébreux. Cela fait de tes yeux des fabricants d'étoiles et de ceux qui s'y promènent le 5e cavalier de l'Apocalypse. Merci, faites-nous l'astre. La dernière étoile ne tombe pas encore, mais ses fils restent invisibles. Ne suffit-il pas de retourner l'univers comme on le ferait avec une broderie ancienne pour voir que derrière l'obscurité, il y a l'envers de l'une ou l'autre obscurité, puis d'une autre encore, comme si une bougie éteinte, se consumant au milieu d'une chambre, se reflétait 1000 fois sur les parois sombres de l'univers. Et ne va pas croire que le maigre rayon de soleil entrant par le trou de la serrure, lui qui renverse ce que d'or il vole, remette de l'ordre dans l'allure des choses. Il n'est que l'herbe coupée sous les pieds des étoiles non